One principal, e don die for that side so for Kassala, na for Kumba side, na after wey gun dem be hala for that side this early morning time. So for inside say even taxi man wey e dey so dem be make mistake shoot yi for yi motor yesterday. Taxi man say sef e don die na for that side so for Mbanga Bakundu dem hospital. This one na after wey plenty gun dem e hala for that side so for Meme division yesterday and early this morning time dem. Inside tori for this afternoon, we go tell una palava Mancho BBC na 2 o'clock or 2:30 wey case for Mancho again, e go start again for that side so for military court. Dem go give na which kind of kasingo for Mancho BBC, na only time e go talk. Sabi too say for inside Douala here, accident e be happen na for that side wey dem dey call am say wetin, Ancien Port for Laquintinie. E mean say the first first road wey dem dey take enter for Laquintinie, na for that side wey accident happen. No man e no die, but motor e chakara fine fine. Tori too, we go talk palava for Israel, the ambassador wey e be dey for that side so for Ngaoundéré University, na for check thing wey dem and Israel people dem, dem don sign am. All this story dem so plus other small one, we go try for bring am for una for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin, say man e fit change e clothes, but e no fit change colour for e skin. Man e fit change e clothes anyhow wey e wan do, but e no fit change colour for e skin. Hon Etuge Divine for Isokolo for Limbe, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Before we enter for tori in the proper, na for tell una say some one principal and one teacher or one pikin, school pikin for inside college for Kassala side dey. One man e get wound, principal sef sef e don die. Na after wey gun e be hala for that side so for the morning time, country people dem for inside Kassala side wey e dey so na people dem dey come shoot gun. This one wey una dey see am so na accident wey e pass for inside Douala here, country people dem. Na motor that wey e be comot na just for road for we corner here. E be dey go for towards that side so for inside Nkolulun, towards that side wey plenty other okada dem sef sef dey comot, confuse the man. Na so the man e meet up dirty, chakara dirty, even carry pole. Na the place that wey pole dey, see side wey throway pole for that side. As wey e jam the motor so and even the pole, na so pole comot go far. Motor sef sef back wey e dey look up people dem, e comot, motor chakara sotey wey e no even dey side wey dey fit even know. Na the man that wey be dey drive that motor wey e make this accident. This man, according to thing wey e talk, e say e be dey drive, e comot for this side for Equinoxe, e be dey go for towards that side so wey dey dey call am say market for inside Douala here for Nkolulun side. Na for there wey okada dem comot, e confuse, e make this accident. As wey I talk, the man sef sef na the back wey e comot for e motor, e helep wey e no die, but e sef sef the motor e chakara fine. This man wey e hang that back, na e wey e be dey for inside that accident. Big big accident for e motor wey now so e no even sabi as wey dem go start for knack panabit the motor sotey the motor e turn back. But as wey I talk, no man e no die. Na only that pole for road wey e chakara am, e move am for game. Na the only pole that wey we see am so for inside this palava for small accident wey e happen this early morning time for Douala side here, for place wey dem dey call am say Ancien Port for Laquintinie Hospital. Make we take una go market for Deido, except otherwise, population for that side so for Deido market yesterday, dem be surprise dem. Na market that for Deido wey e dey so, divisional officer sef sef, dem dey call am na chef dem. E enter for market, no be na for say e wan come buy for market, but na for seka say wetin, e be wan come chakara people dem wey dem no dey hear commandia for road. Inside this chapter so, Oga Divisional Officer, Oga Chakwi, e talk say all people dem wey dem dey sell for corner road, make dem comot all their cargo dem for corner road. Sabi say when you dey go for that Deido market, you no dey even sabi whether you dey waka na for road or you dey waka na for inside market. For seka say all people their business e don come tanap na for corner road. Motor sef sef e be tanap for corner for carry all planti dem. Oga Jean Marie Chappuis sef sef e be tanap for there, e dey see as wey dem dey chakara all people dem wey dem don carry their own business na for come sell am for on top road. Sabi say this one na so so chapter for the fight urban disorder, as wey dem call am for inside Douala here, wey peoples dem no dey so so hear, dem no dey hear place. Business people dem all time dem dey so so sell na for on top road, instead for dem for find place wey dem fit sidon for inside market sell, na for inside road. Small time accident happen, you go hear na say 10, 20, 30 people dem don sleep straight, wey all na for seka say dem dey sell for corner road. Na for seka the one wey Oga DO sef sef e talk say this kind of thing e must to stop for inside a municipality. Na so too e enter for road, chakara all the people dem. Na for we sef sef for turn back for field today for check as wey the road e don be, whether dem don respect commandeer or dem never respect commandeer. I go surely turn back for that market for turn see whether true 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 these business peoples dem don respect the commandeer or dem no even respect the commandeer. We go left chapter for market, we take una enter for Menji. Yes, Menji na for inside Lebialem. Palava for Northwest, palava for Northwest and Southwest. Menji people dem wey na headquarter for Lebialem, no man e no dey for inside town. All door dem for inside Menji, people dem don run enter Sosongo. For entrance for inside Menji wey una see Governor Bernard Okalia Bilai e motor stop so, na place wey normal normal population e dey use for be. Na army motor and army peoples and the other people dem wey dey follow governor dem tanap. Army motor sef sef e dey turn, e dey spy. Another army motor dey wey e don fall for one corner, but that one e no care. Inside Menji sef sef, how life for Menji e dey? Menji life quiet. See better town. When you climb on top hill, you see am so, you talk say no, na town this wey thing dey fit dey pass. But na thing that wey dey show say that place e no dey fine at all. People their glass e don broke. Na man e own workplace, this mechanic workplace wey person sef sef e don run left all work thing dem. Even okada sef sef, na okada that one I dey see am so, wey dem come for come fix am. Man too e run squale. Place wey dem dey drill mimbo, no nothing no dey happen. All man e don run enter for Sosongo. Na for tell we say true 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 true, trouble e dey pass so for that side for Lebialem. Even place wey dem dey take money for Menji side, na grass e don full up the whole place. For tell you say no nothing no happen. Delegation for basic college book and even primary school book, all the whole place, no nothing no dey pass. Na grass e don full up the whole place. So na so we see Menji with our own eye for that side so, wey all business people dem, dem don comot, all people dem don run comot for their house. Even mechanic people dem don run left their work thing dem for seka this palava wey dey pass so for that side for Northwest and Southwest. Na so we see am with our eye. No man e no dey fit for talk whoside these people dem wey dem don get for be for inside their place, dem don run go. But sabi say na only grass e don full up for the whole place. No man e no dey for inside place wey dem dey call am say Menji. As wey una dey see am, na so we sef sef for this side we dey see am. And just for talk say palava big big prayer, e go happen na for Stade Sikan sef sef tomorrow. So na for say make all we will start join tomorrow Thursday, sotey e land sef for Friday, for hear the kind thing wey get for pass for inside country here. Palava prayer, palava for prayer for look out people dem wey dem no well. Tomorrow e must to pass, and na for that side so for Stade Sikan wey we go dey talk this chapter. Now palava for Mancho BBC. Yes, this paddy man na for 2 o'clock, 2:30 wey e case e go turn back for military court. Yes, na for inside 2 o'clock or 2:30 wey Mancho BBC go turn back for court. Sabi say yesterday dem be start for judge yi. Mancho sef sef e be get like some nine lawyer dem for e back, wey all the nine lawyer dem, dem be get for talk. And before all the lawyer people dem be wan talk, place e be don dark. Even president sef sef for military court e be don tire. Last last dem talk say case e go turn back na for today. And this case wey e go turn back for today, country people, all man e dey stay for wait. Yes, all man e dey stay for wait whether true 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 true, country people, dem go give casting plenty for Mancho BBC or na how. Case for Mancho, dem be don dey change date, dem be don dey change am, change am, change am, change am, change am. Sote sote last last, country people dem, today for 2 o'clock na we go sabi wetin wey president for court for military e go talk. Sabi say other six people dem wey dem be catch dem for seka so so this palava for Northwest and Southwest, dem be give their own judgment yesterday, and we sabi say these six people dem, some one dey dey wey dem get 11 moon or 11 years, some other one dey get 12 year, another one dey get 13 year for inside ngata. But for Manjo BBC own case, no man e never sabi, and all the people dem, dem be give dem time for shidon for ngata. Dem be talk say dem go pay 100 48 get for pay 893,280 francs CFA, and dem talk say if dem no pay that money quick quick, dem go add dem again 9 moon on top the palava for Mancho BBC e case. Now, sabi say we senator people dem, dem start number 2 legislative year ndongamen yesterday, and e be dey pass na for that side so for Yaoundé, country people dem. Inside this palava, this man wey dem dey call say Henry Kanse Kemde, na e be senator for SDF. E start for worry place one time, one time, for talk say Pa Fon V.E. Mukete, e no be get right for shidon for dey like oldest man for inside Senate. Na for seka wetin? E say for yi, Fon V.E. Mukete, e be head boy for some wetin, some company wey normal normal dey talk say any man wey e wan make be senator, e no be get for get two chair dem, e must left one. So for that chapter, Oga Senator Henry Kanse, e talk say even Malice, Senator Malice wey dey talk say wetin, e be the smallest senator too, e no be get right for shidon for dey. All the one dem so e be just be na for start hurting number one day. Sabi say SDF, dem get na only seven people dem inside that house for senator, but dem don talk say lie lie to lie lie, even as wey dem go try na how, dem go so so for dey fight say make country e turn up straight. Sabi say inside the whole house, CPDM e carry plenty people dem. For people dem wey dey vote dem before vote e wan pass, sabi say CPDM e be get 63 chair dem for vote wey dem be get senator vote for country. SDF e be get na only seven. Then after, Nkunkuma sef e be turn turn for give appoint for other 30 senator people dem wey dey join for make 100. And so so for inside that one, SDF, no one man for SDF no be dey wey Nkunkuma appoint. Na seven political party dem dey dey for inside upper house wey na senator people dem. So we dey so so wait, sabi say the chapter dey get for vote president or dey get for vote their new office for inside Senate. All man dey wait whether dey go so so put back Oga Massé Nya Djifendji for chair or dem no go put yi for chair. So na palava for wait and see for that side so for Senate for Yaoundé. Now make we enter for inside small other things, small small bobo thing dem. We go take una go for Ngaoundéré for talk say ambassador for Israel wey dem dey call yi say Ryan Gidor, e be dey for that side so for Ngaoundéré University. Waka for ambassador for Israel, e be dey na say make e go check and for continue for see whether true true the kombi dem wey Israel e get am with university for Ngaoundéré, if all thing e dey waka fine. For true for true, Oga Ambassador, after wey e turn turn, e go for Ngaoundéré Innovation Center wey na place for excellence. E check sef sef, e talk say no, know pikin dem for Ngaoundéré and school pikin dem or teacher dem for university dem dey do better work after wey e see all the fine fine thing dem wey dem don dey do am for palava for research. So for inside that chapter, Oga Ryan Gidor, wey na ambassador for Israel, e sef sef e talk with e school pikin dem inside Ngaoundéré side. Sabi say this waka for ambassador for Ngaoundéré University, e be dey na for under some project wey dey na, dem call am na Mashav, na the project that wey e carry Oga ambassador e go for Israel. And sabi say Israel people dem, dem say dem want for dey work na with the people dem wey dem go dey so so dey respect commandia, wey dem so so wan learn all day. Na so too Professor Florence Ofi Chinje Melo, wey e na big woman rector for Ngaoundéré University. University for Ngaoundéré. So, country people dem, for sika some small mistake, we no go get tori dem wey newspaper dem get talk for we this afternoon. Make we enter now for wey e don lost, make we show una the photo. We start talk about this person wey dem dey call e say wetin? Dem dey call e na Abubakar Kondambe, AKA Amadu. E get na 18 years and na pikin us after wey e turn back, wey e go for holiday. And dem say this pikin, e be comot for their house, family house, wey e dey shidon with im mami and papa. Papa dem for wey ambassador dey talk about him. No man, e never sabi side wey this pikin e go. Now so, as so dey talk, dem dey beg any person wey e dey keep this pikin L'enfant est parti du domicile de ses parents, sis à Carrefour Beignet du Bonaberi, en date du 31 mars 2000. 18 est prié de contacter la poste de sécurité le plus proche, soit les chefferies environnant les chaînes radio de la ville ou en 0335 660 564 066 6. Dans cette famille. So, country people dem, na the one dem that we get am for now for this afternoon. We dey so so invite una big big prayer for inside country for palava for peace. Takwi, e talk say all people dem wey dem dey sell for corner road, make dem comot all their cargo dem for corner road. Sabi say when you dey go for that Deido market, you no dey even sabi whether you dey waka na for road or you dey waka na for inside market. For sika say all people their business e don come tanap na for corner road. Motor sef sef e be tanap for corner for carry all planti dem. Oga Jean-Marie Chakwi sef sef e be tanap for there, e dey see as wey dem dey chakara all people dem wey dem don carry their own business na for come sell am for on top road. Sabi say this one na so so chapter for the fight urban disorder. as wey dem call am for inside Douala here, wey people dem no dey so so hear, dem no dey hear place. Benin people dem all time dem dey so so sell na for on top road, instead for dem for find place wey dem fit sidon for inside market sell, na for inside road. Small time accident happen, you go hear na say 10, 20, 30 people dem don sleep straight, wey all na for sika say dem dey sell for corner road. Na for sika the one wey Oga DO SESEP e talk say this kind of thing e must to stop for inside e municipality. Na so too e enter for road, chakara all the people dem. Na for we sef for turn back for field today for check as wey the road e don be, whether dem don respect commandia or dem never respect commandia. I go surely turn back for that market for turn see whether true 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 these Benin peoples dem don respect the commandia or dem no even respect the commandia. We go left chapter for market, we take una enter for Menji. Yes, Menji na for inside Lebialem. Palava for Northwest, palava for Northwest and Southwest. Menji people dem wey na headquarter for Lebialem, no man e no dey for inside town. All door dem for inside Menji, people dem don run enter Sosongo. For entrance for inside Menji wey una see Governor Bernard Okalia Bilai e motor stop so, na place wey normal normal population e dey use for be. Na army motor and army peoples and the other people dem wey dey follow governor dey turn up. Army motor sef sef e dey turn, e dey spy. Another army motor dey wey e don fall for one corner, but that one e no care. Inside Menji sef sef, how life for Menji e dey? Menji life quiet. See better town. When you climb on top hill, you see am so, you talk say no, na town this wey thing dey fit dey pass. But dey one man e get wound, principal sef sef e don die. Na after wey gun e be hala for that side so for the morning time, country people dem for inside Kusala side wey e dey so, na people dem dey come shoot gun. This one wey una dey see am so, na accident wey e pass for inside Douala here, country people dem. Na motor that wey e be comot na just for road for we corner here. E be dey go for towards that side so for inside Nkolulun, towards that side wey plenty other okada dem sef sef dey comot, confuse the man. Na so the man e meet up dirty, chakara dirty, even carry pole. Na the place that wey pole dey, see side wey throway pole for that side. As wey e jam the motor so and even the pole, na so pole comot go far. Motor sef sef back wey e dey look up people dem, e comot, motor chakara sotey wey e no even dey sef wey dey fit even know. Na the man that wey be dey drive that motor wey e make this accident. This man, according to thing wey e talk, e say e be dey drive, e comot for this side for Equinoxe, e be dey go for towards that side so wey dey dey call am say market for inside Douala here for Nkolulun side. Na for there wey okada dem comot, e confuse, e make this accident. As wey I talk, the man sef sef na the back wey e comot for e motor, e helep wey e no die, but e sef sef the motor e chakara fine. This man wey e hang that back, na him wey e be dey for inside that accident. Big big accident for e motor wey now so e no even sabi as wey dem go start for knack pana beat the motor sotey the motor e turn back. But as wey I talk, no man e no die. Na only that pole for road wey e chakara am, e move am for game. Na the only pole that wey we see am so for inside this palava for small accident wey e happen this early morning time for Douala side here, for place wey dem dey call am say Ancien Port for Laquintinie Hospital. Make we take una go market for Deido, except otherwise, population for that side so for Deido market yesterday, dem be surprise dem. Na market that for Deido wey e dey so, divisional officer sef sef, dem dey call am na chef dem. E enter for market, no be na for say e wan come buy for market, but na for seka say wetin, e be wan come chakara people dem wey dem no dey hear commandia for road. Inside this chapter so, Oga Divisional Officer, Oga One principal, e don die for that side so for Kosala, na for Kumba side, na after wey gun dem be hala for that side this early morning time. So for inside say even taxi man wey e dey so, dem be make mistake shoot for e motor yesterday. Taxi man say sef e don die na for that side so for Banga Bakundu dem hospital. This one na after wey plenty gun dem e hala for that side so for Meme division yesterday and early this morning time dem. Inside tori for this afternoon, we go tell una palava Mancho BBC na 2 o'clock or 2:30 wey case for Mancho again e go start again for that side so for military court. Dem go give na which kind of kasingo for Mancho BBC, na only time e go talk. Sabi too say for inside Douala here accident e be happen na for that side wey dem dey call am say wetin, Ancien Port for Laquintinie. E mean say the first first road wey dem dey take enter for Laquintinie na for that side wey accident happen. No man e no die, but motor e chakara fine fine. Tori too, we go talk palava for Israel, the ambassador wey e be dey for that side so for Ngaoundéré University na for check thing wey e dem and Israel people dem dem don sign am. All this story dem so plus other small one, we go try for bring am for una for this afternoon. Big Pa talk e dey tell we say wetin, say man e fit change e clothes, but e no fit change colour for e skin. Man e fit change e clothes anyhow wey e wan do, but e no fit change colour for e skin. Hon Etuge Divine for Isokolo for Limbe na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Before we enter for tori in the proper, na for tell una say some one principal and one teacher or one pikin, school pikin for inside college for Kosala side. For today, country people, all man e dey stay for wait. Yes, all man e dey stay for wait. Whether true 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 true, country people, dem go give casting plenty for Mancho BBC or na how. Case for Mancho, dem be don dey change date, dem be don dey change am, change am, change am, change am, change am. Sote sote last last, country people dem, today for 2 o'clock na we go sabi wetin wey president for court for military e go talk. Sabi say other six people dem wey dem be catch dem for sika so so this palava for Northwest and Southwest, dem be give their own judgment yesterday, and we sabi say these six people dem, some one dey dey wey dem get 11 moon or 11 years, some other one dey get 12 year, another one dey get 13 year for inside ngata. But for Mancho BBC own case, no man e never sabi, and all the people dem, dem be give dem time for shidon for ngata. Dem be talk say dem go pay 100 and 48 get for pay 893,280 francs CFA, and dem talk say if dem no pay that money quick quick, dem go add dem again 9 moon on top the palava for Mancho BBC e case. Now, sabi say we senator people dem, dem start number 2 legislative year ndongamen yesterday, and e be the pass. And na thing that wey dey show say that place e no dey fine at all. People their glass e don broke. Na man e own workplace, this mechanic workplace, wey person sef sef e don run left all work thing dem. Even okada sef sef, na okada that one I dey see am so, wey dem come for come fix am. Man too e run squale. Place wey dem dey dream mimbo, no nothing no dey happen. All man e don run enter for sosongo. Na for tell we say true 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 true, trouble e dey pass so for that side for Lebialem. Even place wey dem dey take money for Menji side, na grass e don full up the whole place. For tell you say no nothing no happen. Delegation for basic college book and even primary school book, All the whole place, no nothing no dey pass. Na grass e don full up the whole place. So na so we see Menji with our own eye for that side so, wey all business people dem, dem don comot, all people dem don run comot for their house, even mechanic people dem don run left their work thing dem for seka this palava wey dey pass so for that side for Northwest and Southwest. Na so we see am with our eye. No man e no dey fit for talk whoside these people dem wey dem don get for be for inside their place, dem don run go. But sabi say na only grass e don full up for the whole place. No man e no dey for inside place wey dem dey call am say Menji. As wey una dey see am, na so we sef sef for this side we dey see am. And just for talk say palava big big prayer, e go happen na for start sake am sef sef tomorrow. So na for say make all we will start join tomorrow Thursday, sotey e land sef for Friday, for hear the kind thing wey get for pass for inside country here. Palava prayer, palava for prayer for look out people dem so dem no well. Tomorrow e must to pass, and na for that side so for start sake am wey we go dey talk this chapter. Now palava for Mancho BBC. Yes, this paddy man na for 2 o'clock, 2:30 wey e case e go turn back for military court. Yes, na for inside 2 o'clock or 2:30 wey Mancho BBC go turn back for court. Sabi say yesterday dem be start for judge yi. Mancho sef sef e be get like some nine lawyer dem for e back, wey all the nine lawyer dem, dem be get for talk. And before all the lawyer people dem be wan talk, place e be don dark. Even president sef sef for military court e be don tire. Last last dem talk say case e go turn back na for today. And this case wey e go turn back